Portavós PNTL konfirma dezentendimentu entre DECIC no PCIC foin desmantela atividade skimming call center ne'ebé alegadamente envolve sidadaun estranjeiru na'in 63 iha área Kampung Baru. Iha segunda kalan ne'e PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál halo desmantela atividade skimming call center ne'ebé alegadamente envolve husi sidadaun estranjeiru na'in 63 iha otél ida iha área Kampung Baru. Durante iha operasaun ne'e mosu dezentendimentu entre ekipa rua ne'e, ne'ebé mak daudaun ne'e virál iha média sosiál. Portavós PNTL Superintendente Sefi hateten, dezentendimentu ne'e normál bainhira hala'o servisu iha instituisaun ida, maibé tuir portavós ne'e atu prevene dezentendimentu labele tau instituisaun rua hodi hala'o servisu ne'ebé hanesan. Operasaun primeiru, normál kuandu Estadu tau instituisaun rua ne'ebé mak halo nia servisu hanesan. Ne'e ha'u hanoin la presiza, tuir loos la presiza ita tau instituisaun rua ho servisu hanesan. Tanba bele prejudika ba ita-nia operasaun ne'ebé mak ita hala'o. Mas sira-ne'e ita tenta minimiza konflitu sira, tanba desizaun Estadu nian. Ita tenta minimiza konflitu sira ho dalan maneira, ho pasífika para bele rezolve problema operasaun ne'ebé mak ita hala'o. Sidadaun estranjeiru na'in 63 ne'e detein hela iha sela Kuartél Jerál PNTL Caicoli durante oras 72 hodi submete ba prosesu investigasaun. Ekipa kobertura, GMN.